mantené e ritmo di Asambeho bibo. Esei esei ta e meta primordial di e fundashon. I nos a hinka un programa den otro di un siman largu, basta intensivo, pero tòg kòrtiku pa e resultadonan ku nos a wak awe mainta. E manera mi a bisa e mayornan keda hopi asombrá ku e nivel di di toka ku di e hóbennan ku nan a E conocimento cu nan a ricibi, tecnica cu nan a ricibi den un siman di tempo, dies ora, dos ora pa dia, dies ora di tempo solamente. Nos no a parti nan necesariamente, nos a tuma hoben cuminsando di ocho aña, ocho pa dieseis, tal bes ta tin algun di diesocho den por ta, pero ocho pa dieseis nos a tene oficialmente. Anto, pero nos a traha tur hunto. E ta bai ariba e ritmo. I kon nan ta aseptá esaki i komprondé esaki i tok'é mas tantu. Satisfecho ku e kèmp bai? Tin planes pa bolbe bin bèk ku nan atrobe? Hopi, hopi satisfecho, sumamente satisfecho. Foral ku e resultadonan ku nos a logra den un siman di tempu, e nivel ku nos a logra haña den un siman di tempu. Anto. Sí, e intencion ta pa nos sigui. Sowieso e grup aki kier sigui. E hobennan ta hopi, hopi entusiasma. Nos ta premirando e vakantie di oktober. I mi tin pa menciona, hopi importante, nos a laga nan haci un rekensommetje den les di djaluna. E aña aki, aña aki ta 58 aña di Asamblea. Aki dos aña ta 60. I e fundacion Di e fundashon mi ta kere e mester hasi algu grandi pa 60 aña di Asambeho. 50 aña di Asambeho a bai hopi ketu. Mi ta kòrda tempu ei Scorpio tabata na bida ainda, anto nos tur dos a kòrda, anto mi ta kòrda e palabra ta ta ni un muska un bula. Pero aki dos aña ya boso sa smak Habri horea aki dos aña ta 60 aña di Asambeho. Asambeho ta kumpli 60 aña. Ban hasi algu grandi pa Asambeho. Di nos banda nos ta aportá. Nos ta aportá. E fundashon a ofresé nos nuebe drum pa e studiantenan aki a bin train e siman aki. Kinan nos a wak 35 drums. Mainta ainda kolega Bashaka ta bin ku tres drum mas. Nos a sera e e restonan ta di mi kolekshon personal. Nos a sera pa tur hoben ta tin un drum pa nan praktiká i nan toka riba dje.